Bhala. Okokuqala, abafundi bahlaziya indlela efanelekileyo yokwakha unobumba okanye oonobumba. Okwesibini, abafundi batreyisa oonobumba kwiphepha elinomsebenzi ngeminwe yabo. Okwesithathu, okulandelayo, mababhale bagcwalise umqolo woonobumba kwiincwadi zabo zokubhala, beshiya izithuba ezingangomnwe phakathi konobumba okanye oonobumba. Okwesine, ukuba bawanikiwe amagama abafundi, nawo mabawabhale ezincwadini zabo. Oh, siza kubhala t t thobela k k k khama.